Shalsila MK Mixed. Hello, ripengrang, gina rimchaksotai angni gitalgipa video-na. Da·oba ian baja engjok chide. Amamang. Ama i·bakuja. Chi·baengjok. Da·o dikdiksa pringni. Gipincha ong·katna skang. Da·o baja eng ka·kakna pringni. An baja sokbae, koros ra·bae donimna. Uan joljol ong·katangpinana agenade. Na, una, da·o pringni baja engchina me. Gimna ama saksani ama koros bange ra·baode, ra·ode, ra·na man·jawa. Una sakgni enggenchim bajar. Da sakgni engnama. Bange ka·na nangjaode, bia saksan saksan indakba da·o alamlarang korosrang ra·na nanganigimin. Sakgni enggen amamang, nigimna amamang koros emna, koros ka·e donimna. Joljol ian baja enggen. O, ong·katanggen gipinchina. Bajarchina sokbaina ian joljol ong·katangpina nangaigen. Nigimna joljol baja engchina. Engjok, da·ode rama. Rama namja, chingni ramade buring daka. Gari bai dongsingjok. Auto kametjok. Auto kameteming da·o bajar tarak tarak kemna, koros ka·eba praino. Ian da·ode ianoni baskaengjok. A·ding doangengjok. A·ding dona nangarara. Songan nokan. Ia. Cha, nibongjok. Iban kantasarang ong·nampila. Rama namja, rama. Gue bagan. Gue baganko ibaronge. Ia chiring, kama ia chiring donga. Sokbajok, da·ode ianona. Songona sokbajok, dagimna sokade soksrangja. Da·o mande nokona. Ia, rama. Dakpile a·ding, a·dingko dobana nanga, neng·a. Na, da·ode, iangjokode walangaigen nokon, maiba bajirangde ong·ainok. 5 baji, 6 bajirangde ong·angtilainok. Da·oko maiba imna. Songcha da·o mande noko dogachokode. Agimna. Da·ode ong·ainok, sokajok da·ode. Antam pilengjok, iban kantasarang ong·nampila ong·aha. Dagimna. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Nani swing pasakan. Bye bye.